Mangthangni chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. 17 Gulagati constituency o Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Manob Debbarma nogo achugwi tongya. Sal brumno choyawi sak kwchang khwlaiwi nok nok kami kami kasawi Bubagrani Greater Tipraland thansani kok tei bwskangni 16 salmario Bidhan Sabha chongmario kwbang vote rwwi kwplai khainani bagwi kok awaijak. Nok nok kami kami kasawi kwchang khwlaiwi awawi tongo. 17 Gulagatini Panchayat amchaio khopjak Manipur bostio thangwi nok nogo Bubagrani kok pirkha tei wanjwi bosongni lukurokni nok nogo thangwibo camping khlaimani nukjakha. Nugwibo nukya hai norok ta wngdi, khwnawibo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuk song. Gulagati Panchayat, 3 nong ward, 6 nong ward, chwng nogo nogo hapkha. Habwi chwng kok pirkha chini Anuj Mane vote rwdi hinwi. Jotono khatung khajakha Anuj Mane vote rwnai. Bubagrano logi nai thansa o. Tangwi hinkha khe bong nahamung ekta shanti poribesh, kuno jatni birudde, kuno dhormoni birudde kwtal kaisa sorkar phaina muchungo, tumna muchungo borok. Thanai 2018 o sorkar phaimani yagulo je oshanti poribesh tongmani, abono ADC hapang phaimani pore Tipra Motha ekta shanti poribesh kiphilwi phaikha. Haikheno tini general area joto Tripura basi borok nai tongo je omai shanti poribesh kiphilwi phaithung. Abo sudu Bubagra chini Tipra Motha simi tumanai. Khe borok bo haikheno chwngno kok kwchar rohorkha, kok ri rohorkha, chwng 16 tarik Tipra Motha Anuj Mane vote rwnai hinwi. Bo dophani borok tongo omo hai rok? Oro to mix tongo, oro Manipuri tongo, tai wanjwi bosongni tongo. Wngkha Gulagati o panchayat o chwng nogo nogo thangkha, joto jatini borokno chwngno respond rwkha. Chwng shanti poribesh tai je kam samung khainai, je unnayan samung khainai bini logi tongo, abo Bubagrano khaimani hinwi borok bo chwngno sao. Bo panchayat bai hwnwi sir bo? Abo Gulagati panchayat, ward nong 6. General khlai. General. Hwnkhe bahai rok ma tong, ward nong 6. Ward nong 6. 1 tarik ni simi jeta nwng tabuksa jotoi door to door khlaima tong, bahai lengma rok nini sir bahai reaction? Tabuksa jotoi. Omtwi je himmani door to door program, kaisa borok hakhe hwnkhe lengwi thangkhamu ba bisana kwlai khamu. Kintu response, je jonogonni response nugwi lengmani tamno hwn siyang thangkha. Joto borok oro je khainai rok daily himo, kintu bo lengmani no borok siya. Tangkhe response mana bagwi jonogon jebebe khatung khaja khe lamsugwi tongo. A bagwi lengmani tamno hwn sing saisi mayang tongkha. Abono chwng je response mani chini Bubagra je kok samani abono chwng bastobo samung thebeni abo simi se. Oro lama agini simi kwcham, kintu lamani obostha belai hamya. Agi bo hai nugo, tabuk bo hai nugo. Chwng omo hai rokno chwng poriborton khainai muchungo Bubagra abo naio, protek amchoi jetangya abo khainai. Hingke tabuk nwng nok rok, nok nok thangwi tabuk door to door khai nok nok habwi, mugli rok nok habwi tongo. Borok le bahai nono kok rok bai bahai khe long lamsok bahai rok? Borok to kaham khe lamsokha, chwng ekta ADC hapango Tipra Motha sorkar, Bubagrani sorkar phaimani pore ekta santini poribesh kiphilwi phaikha. Chini general area bo tabuk santini poribesh kiphilwi phainai Bubagra kwplai wngkha khe. Omo kheno Tripura basi joto jonogon tongnai rok borok bo sao je ekta shanti poribesh tongmani sudu Bubagra Tipra Motha. Borok khe age bahai party rok khai tongmani? Borok ta khe BJP party khai tongmani, kintu borok tabuk abono hamjakliya, boni culture je kok samani kok. Borok khe age bahai party rok khai tongmani? Borok ta khe BJP party khai tongmani, kintu borok tabuk abono hamjakliya, boni culture je kok samani kok bai kunu mil kwrwi. Aborokno bo sajak hwnkhe tini jotono Bubagra thansa o support khainai hinwi borok sai tongo. Bwswk nok rok hapkha nwng tini sa? Chwng oro motamoti bebak nogo no hapkha, bebak nogo door to door program means joto nogo no hapkha. Jotono sawi no chwng kok pirkha, jotono chwngno respond rwkha je chwng o jaga no tongo hinwi. Mane Bubagra no Bubagra no kwplai khainai santini poribesh kiphil tumnai. Okay, nini logi sab sab tongo sir? Oro tongo tini to oro kwcham chini agini simi no kwcham somaj ni bagwi samung khai tongnai borom gwnang wngkha Rosik Singha, tai oro tongo Suchil Sil, borok bo kwcham bo kaham kheno bo tini chwngno chubai tongo. Omo kheno chini jara leader tongnai tini YTF leader rok tongo, tai Tipra Mothani leader tongo, TCF ni leader rok tongo, tai chwngno central ni, TWF ni, borok borom gwnang sisa borok chuba phaikha, borok belai khe borok tini chuba phaikha, chini o Dutur program o. Jeske phano bubagrano kwplai khainani, jeske phano jonogonni bagwi samung khainani, abo bagwi borok chwng chuba phaikha. Dutur dol le tini simi, tini sak jora twi tongmani ya, tei bwskango. Dutur program ta motamoti paikha khana wngnai, o khana to chini ekta bike rally, chini road show wngnai. Aboni pore 13 tarik teisa chwng Dutur program thanai. Ta kaisa swngna muchungnai sir, 17 Golaghati to kaisa mane kotorma nugwi tongo hai da. Hinkhe o 17 Golaghati o wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo, bebak tongo, Mugilisa, Marak bebak tongo. Hinkhe party bo onek rokom party tongo, hinkhe kono kebengmung rok o Dutur program rok kono kebengmung rok da tong, da phai? Kebeng phainani kunu proshno no kaya, tangwi bubagra je kok sao, chini party je kok sao, abono kebeng bo tong tai kwrwi. Tang khe bo kebni birudhe kok saya, bo jonogonni bagwi samung khaio. Ya bubagra je kok samani, aboni kok khnaino public rok bo kebno kebengmani omo hai chwng nukjakya. Hwnkhe public je digi tongo, adigino kwplai wngo. Hwnkhe public bisi tongma bagwi chwngno kebengma moton tai kebo kwrwi. Hwnkhe abagwino sao je taklai kwplai wngnani sudu somoini opekha simi. Na, bisi bang Tipra Motha no to kwchang kwchang nugo. Hwnkhe onyo onyo haphang no to mane tabuk bortoman songno BJP sorkar. Aya khe ba CPM tongo, Congress tongo, bono khe tungphla mani nugo. Hwnkhe norok bai bo data sijak rok malaina kuno tungphlajak, hai khe ba kuno problem rok. Tabuk jora to kuno party sing bai data sijak malai phano kuno ekta tungphlamani kwrwi. Kha khaio Tipra Motha party bai tungphlamani tonglak, ta hwnkhe bo sorkar kaham nai hwnwi. O kaham nai hwnwi jara onyo party khainai borok bo bwkhao chukjak je Tipra Motha hamya lama kwrwi, borok sob somoi kaham jaga tongo, walai bulai kwrwi. Abohaino borok bo chwngno Tipra Motha no khe tungphla glak. Hambai. Hambai. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯟꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯠꯆꯥ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯄꯨ ꯖꯤꯇꯤꯍꯜꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯤꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯉꯕ? ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯃꯣꯟ ꯗꯣꯔꯥ ꯃꯥꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯉꯁꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯤꯁꯣꯔ ꯗꯦꯕꯕꯔꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ বীরেন্দ্র কিশোর দেববর্মা আমার এখানে খায়া, আমার এখানে ইয়ে করে সেরা, তার ভাইয়ের সঙ্গে আমি চলতাম, অনিল দেববর্মার সঙ্গে চলতাম। এসটি সেলের ডিপার্টমেন্টে কংগ্রেসের ইয়ে আছিল, বুঝলি, ত্রিপুরা। কিন্তু তারে পরিবর্তনের একটা হাওয়া আইছে। তখন আমি তারে কইছি, "এই তুই যা রে, বিজেপি ঢুকো, আমরা তোমার দিকে সাহায্য করুম।" সে ঢুকাইছে, আমি নিজে তারে ইয়ে করে ঢুকাইছি। এরপরে তারে সাহায্য করছি আমরা সবাই, সে পাস করছে। পাস করছে পরে আজ পর্যন্ত এই যে ইলেকশন গেছে, এর আগে পর্যন্ত মানে 5 বছর হয়েছে তো, কারোর সঙ্গে কোনো কর্মীদের সঙ্গে এরকম কিছু তার ইয়ে নাই। বুঝলি? তাহলে সে কিভাবে পাস করবো? সে তো টিকিটই পাইছে না আবার। Hujik siga kari kari osubida lei? Osubidaro, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ এই যে মেইন লেম্বিয়ানসে, এই লেম্বিয়ানসে, এটি আপনি মডার্ন ক্লাব হইয়া আছে এরা, দলিপুকুর হইয়া আব্দুল তারাজলা রোড পর্যন্ত গেছে। এই রাস্তাটা সংস্কার করার জন্য কয়েকবার জানানো হয়েছে। এরপর আমরা এখানে পাকা ড্রেন করার জন্য জানানো হয়েছে। এখন পর্যন্ত পাকা হইতেছে, টাকা স্যাংশন হয়েছে, এই করছে, সেই করছে, কয়েছে এরা। ইলেকশন তো আইছে, পাত্তা নাই। আমরা বর্ষাকালে যে অসুবিধার মধ্যে চলি আমরা, যারা এখানে বাসিন্দার, তা বলতে পারবে যে আমাদের ধলিপুকুরটা কি অবস্থায় আছে। বর্ষাকালে আমরা কর্দমাক্ত রাস্তার মধ্যে যাইতে লাগে। এজন্যই আমি মানবরে কই, যদি আগামী দিন যদি তুমি পাস করে বাইরে এমএলএ হও, তাহলে আমাদের এইগুলো একটু দৃষ্টি রাখবা, যাতে নাকি এই জিনিসগুলো যেমন সুন্দর থাকে, রাস্তাঘাট সব কিছু যেমন ঠিক থাকলে তো সবই ঠিক আছে না? গাড়ি ঘোড়াতে আরম্ভ করে সব কিছু অসুবিধা নাই। এই রাস্তাঘাটটা আর ড্রেন, কাঁচা ড্রেন আছে, আর এখানে এই যে কালী মন্দিরটা আছে না, কালী মন্দিরে আমরা তো গরিব অংশের মানুষ তো, এখানে যেমনি হোক এটা কালেকশন কইরা, টাকা কালেকশন করে স্যার এই মন্দিরটা তৈরি করছি। এটা স্বপ্নে পাওয়া কালী মন্দিরটা, বুঝলেন? এর প্রত্যেক বছর আপনার ভাদ্র মাসে পূজা হয় এখানে, ভাদ্র মাসে অমাবস্যা পূজা হয় প্রত্যেক বছর। এখানে একটা কমিউনিটি হলের মতো ছোট্ট থাকার মতো, মানুষ যেমন বর্ষাকাল তো, তখন তো অনেকে অসুবিধা হয় বৃষ্টিকালে। এখন এখানে একটা কমিউনিটি হলের ব্যবস্থা করতো, আর একটা পাকা ঘাট তৈরি করতো। মানব কাছে এটাই দাবি রাখছি। আর আমার ডেভেলপমেন্ট বলতে আমার গ্রামে পুকুর গোলাঘাটি ওয়ার্ড নম্বর 4-এ মানব বাবু এসেছিল সবার সঙ্গে দেখা করতে। সৌহার্দ্যপূর্ণ পরিবেশ তৈরি হয়েছে এখানে। প্রত্যেকজনে যেখানে সিপিএম করুক, কংগ্রেস করুক, বিজেপি করুক, এবার তাইনের উপরে তো সব দিয়ে সৌহার্দ্যপূর্ণ পরিবেশ তৈরি হয়েছে। এখানে সবাই আনন্দিত, সে এসে সবার সঙ্গে সাক্ষাৎ করছে, এর চেয়ে আর বেশি কিছু নাই। আমি মনে করি আগামী দিনে এই মানব বাবুই আমাদের গোলাঘাটি কনস্টিটিউয়েন্সির একজন ইয়ে হিসেবে প্রস্ফুটিত হবে। সে আবার আমাদের জন্য কাজ করতে পারবে, সেই আশা আমি আকাঙ্ক্ষা রাখি। এই বলে আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। Acha, pupu hangninge okhoi si Tipra Motha di lakpa do. Pupu na nuaira bo, Yamna nungaire. Raja agi keno lakpa do, Maharaj ki team lakpa do. Nungai, nungai, nungai. Mayamsi nungai, nungai de mayamna hoibo সম্বর্ধনা tawidunina panamukta. Hoi, hoi, hoi. Ha, bo. Boni candidate mani bahai ma tong. Pupu hoi na mabu candidate phangna kiam nuai. Nungai haraoibini akhoi. Masi hanadeisu akhoiga leirambibani. Acha. Congress tauna leirambibani Manob akhoiga chitminnarammi. Haba. Ado hujik ma angkom ta kaigumba ta wakhandagi Tipra Motha se chatlaga aigi sara Tripura da leiba Bangali, Manipuri, Musalman leiba mayamse ekotrito tauna jate naki shrinkhola tauna shanti bhongo oidanaba thabak tauna ina aina asa taujai. Nwng oro bwswk poribar? Siga kiam khak mili, mane poribar do koi khak? Poribar akhoi siga 145 poribar ni. 145 poribar ni. To loina response di, Hoi, le aduga angangba tausi yaori, BJP tausi yaori, anamba hujik Manob labrina mamondo poriborton oire. Oh. Hare, hare, nuaire, nuaire.